Fambul, una du. Mi na Sila the Don Multimedia, the CEO Voice of Salone. Tide a kam fɔ tɔk to una, mi fambul dɛn, mek una kɔntinyu fɔ sɔbskrayb to wi YouTube chanɛl ɛn shia to una frɛn dɛn. As wi ɔlwez de tray fɔ bring fɔ una di letɛst nyuz we de apin arawnd Salone, wɛda i bi pɔlitiks ɔ ɛni ɔda nyuz dɛn we de apin ɔ gɔsip, wi de bring am to una layv ɛn dayrɛkt. So pliz, mi fambul dɛn, una nɔ fɔgɛt fɔ sɔbskrayb ɛn shia to una frɛn dɛn. Una tɔch di bɛl aykɔn so dat una nɔ go mis ɛni vidio we wi go tray fɔ bring awt to una. So, ɛn so dat ɔlso, wi want mek una nɔ fɔgɛt ɔlso fɔ sɔbskrayb to wi TikTok chanɛl on TikTok and also on Facebook, wi Facebook pej, wi de de Voice of Salone, wi ɔlso de on Instagram, Voice of Salone. Pliz, fambul dɛn, una nɔ fɔgɛt fɔ shia, oke? Tɛnki naw. Tata. Ladies and gentlemen, good morning, Ibrahim. Today is June 9th, 2025. My apologies, by the way. My last audio message, even though the title was correct, but where I introduced the audio, I said July, July, and it was not July. Wi nɔ July yet. Wi de rich de. Fɔ naw, na June wi de. June 9th, 2025. Another day. You know, before I go any further, lɛ a jɔs ple dis smɔl snippet naw, dis ɔdio, lɛ una lisin to wetin de apin to wi pipul dɛn na di northern part of Sierra Leone over the past 4 years. Una lisin, una lisin. I'm not gonna mince the words. Una lisin dis ripɔt we a yɛri. Una lisin. Oke. Na ren sizin. Dray sizin pas wi dig ol. Layf ɔf pipul na Lakata ɛn ɔda vilej dɛn na Tambaka Yubayi chifdɔm, Karene distrikt fɔ 4 ia naw, sins di Simandou Rail Port Project bigin na Guinea, usay di kɔmpni we de mek dis rel blɔk ɔl dɛn sɔs ɔf wata. Yu de yɛri, ɛn yu yuz. Yu yɛri? All right. You know, a yɛri am dis mɔnin, a klik ɔn wi brɔda SN Radio. Na de a yɛri dis. Na a se, yu no wetin? Lɛ a jɔs tɔk bɔt dis. Yu si, wi gɛt fɔ de kɔnɛkt di dɔt as Sierra Leoneans. Wi fɔ kɔnɛkt di dɔt. Una mɛmba o, dis projɛkt ya we dɛn dɔn blɔk dɛn pipul ya dɛn wata na di past 4 years. Frɔm we dɛn bigin kɔnstrɔkshɔn na Guinea, di rel sistɛm we dɛn de bil, dɛn dayvat di wata, dɛn blɔk am. For the past 4 years, di pipul dɛn na di Tambaka, at the northern part of Sierra Leone, nɔ de gɛt wata. Na dɔti wata dɛn gɛt. Di wata we dɛn gɛt, dɔti te, dɔti, dɔti. We dray sizin kam, pas dɛn dig ol fɔ ebul fɔ gɛt wata. We cannot even provide basic amenities for our people. The basics of life. Di besik tin na layf. Wi nɔ ebul fɔ provayd wata fɔ wi pipul dɛn, bɔt Maada Bio de travul for the past 5 years. I dɔn spɛn pas 80 million, if not 100 million dollars on traveling alone. Dis ia alon, i dɔn travul 15 tɛm. Insay 6 mɔnt, 15 tɛm. Mɛmba, dat min se at least ɛvri mɔnt, i de travul on an average at least tu tɛm. Avrej travul ɛvri mɔnt, na tu tɛm i de travul. Frɔm January to June we wi de so, i dɔn travul 15 tɛm. Each of those travels, no less than $500,000. Multiply $500,000 times 15. You know, Sierra Leoneans, you know, wi kayn social media pipul dɛn fil se wi kam ɛp ɛn ple. Wi nɔ kam ɛp ɛn ple. This is serious business. Pikchɔ fɔ 4 years. Wetin Maada Bio bin dɔn de du in the past 4 years? Nɔto fɔ ches wi brɔda ɛn sista dɛn we de go sik rɛfyuj na Guinea, de go ɛn fɔm alayans wit di Guinea gɔvmɛnt, whilst di Guinea gɔvmɛnt dɛn kɔntinyu fɔ ɛkstɔt frɔm wi, the people of Sierra Leone. Dɛn dɔn tek Yenga. A tɛl una di ɔda de, a du wan mɛsej. A tɛl una se tribalism is what has killed Sierra Leone. De lɛkɛ tide, di SLPP soja is weak. Bikɔs egen, a nɔ se Sierra Leone soja, bikɔs wi nɔ gɛt a Sierra Leone military. We have a SLPP military. Di Mende Boys, we de ɔkyupay di military, it is weaker than ever before. Di onli tin we dɛn sabi na fɔ abyuz the civil liberties and the political rights of the people. That is the only thing they know how to do. For 4 years, Maada Bio dɔn gi, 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 gi Guinea. Guinea is only taking and taking and taking from Sierra Leone. Our people are suffering. For 4 years, dɛn pipul ya de go witawt wata. Dɛn gɛt members of parliament dɛn o. Una mɛmba o? Dɛn gɛt members of parliament. A de tɔk sɛf bifo di ilɛkshɔn. A de tɔk bɔt bifo June 24, 2023 elections. They have members of parliament we na dɛn rispɔnsibiliti fɔ du wetin a de du so de lɛkɛ tide. Bɔt dɛn tek WhatsApp, dɛn tek social media, dɛn se nɔto siriɔs pipul dɛm. Some of these guys, I have more workload than them. Bɔt a de tek tɛm ɛn sacrifice that 20 or 30 minutes on my morning commute fɔ tɔk to di pipul of Sierra Leone, fɔ lɛ dɛn ɔndastand some of the issues we de apin. I get more workload, I get more responsibilities. By the time I put all my responsibilities together, ɔl di tin dɛn we a gɛt fɔ du, 24 awa nɔ du fɔ mi fɔ a de. Bɔt a de manej, a de squeeze in between fɔ mek dis smɔl tɛm we a gɛt, dis chans we a gɛt. Na in mek if pipul dɛn de kɔl mi, una nɔ gɛt mi, una nɔ blem mi o, una bia mi. Una bia mi, bra. Sɛn mɛsej na di bɛst. Ɛn ivin di mɛsej sɛf, if yu kɔl mi, lɛ i bi a missed call. If a chɛk leta, a go si am. Bɔt mɛsej, if yu mɛsej mi nɔmɔ, a nɔ de si am. Bikɔs di yagba we a gɛt na mi ed nɔ smɔl. A go de na mi actual gɔvmɛnt jɔb, de tɔk bɔt military biznɛs. Frɔm de, a go tɔk bɔt mi process improvement jɔb. Wɛl, anyways, mi famili layf de, mi research, it's too much. Bɔt a stil de mek di tɛm because of love for my people. Dɛn gɛt members of parliament dɛn we fɔ dɔn ripɔt sem tin dɛn ya. Wi gɛt members of parliament dɛn we dɛn fɔ gɛt dɛn YouTube channel dɛn. Na insay Amɛrika na ya, di senators dɛn. Imajin o, senators. Dɛn gɛt dɛn YouTube channel dɛn. Yɛ, WhatsApp nɔ big. Bɔt di senators dɛn gɛt dɛn YouTube channel. Dɛn gɛt dɛn Twitter account dɛn. Dɛn gɛt Facebook pej. Dɛn de advocate, dɛn de tɔk, dɛn de tek interviews. Sierra Leone, wi gɛt a bunch of useless pipul dɛn we occupy ɔfis, we nɔ ivin sabi dɛn responsibilities. Square pegs in round holes. Idiots. We dɛn nɔ de se woman empowerment. Ɔmɔs uman dɛn una gɛt na pɔlitiks we siriɔs, we soba? They're all useless. Dɛn nɔ bɛtɛ fɔ natin. So what is the whole thing about the GWI? Gender equality bill, 30% woman inclusion, all that bullshit, just because wetin, na uman dɛn? Wi want competent uman dɛn fɔ occupy offices. Nɔto bikɔs yu na uman, so wi go gi yu position o. Are you competent to handle the position? That is what we are looking for. Do you have what it takes? Yu gɛt di temperament as a woman fɔ stand up ɛn difɛnd pipul dɛn? Ɔmɔs uman una de si insay di pɔlitiks we de stand up tide fɔ wi pipul dɛn? Di wan dɛn ɔlrɛdi dɔn gi position dɛn, they are all just stooges and being used. Fɔ 4 years, a tɛl una se, Maada Bio kɔntinyu fɔ jɔs de gi to Guinea. De ches pipul dɛn na Guinea. De go rɔn biɛn sojaman dɛn na Guinea. Luk we dɛn go arɛst DJ Box dɛn na Guinea. Dɛn mek concessions with Guinea at the expense of the lives of Sierra Leoneans, at the expense of our sovereignty. Una mɛmba di wɔd sovereignty. If Maada Bio was a legal president, lɛ wi assume se i bin ivin win di June 24 elections. If Maada Bio was a legally elected president, at this particular point, i dɔn fel. I fɔ be kicked out of the country. Di pipul fɔ stand up wan gren de ɛn se, "No, Mr. President, yu dɔn fel wi. Yu dɔn fel di constitution." Sovereignty of this nation should be protected. You have the responsibility fɔ protɛkt the sovereignty of that land. It is in the constitution. Bɔt de lɛkɛ tide, yu fel fɔ protɛkt wi sovereignty. Guinea kɔntinyu fɔ tek ɛn tek ɛn tek. Dis na wetin de apin so to dɛn pipul dɛn na dis vilej. Na human rights abuse. Dis na human rights crisis. Dis na tin we dɛn fɔ diklia a national epidemic, you know, an emergency. Na da eria de, dɛn fɔ diklia an emergency. But these guys, nɔto dɛn tin dɛn dɛn go tek kia. Nɔto wetin de bɛnifit di pipul dɛn go diklia emergency pan. Na wetin dɛn want. Aw pipul go de na a whole community? We're talking about thousands of people affected. Dɛn nɔ gɛt klin drinkin wata. Na ya wi gɛt wan stet. Wetin na di siti nem? A nɔ no if na Michigan, but there is a city we occupied by a lot of black people. Dɛn bin tamper wit di wata, lead poisoning. Da wan de bin bi a national issue during the Obama presidency. Flint, Michigan. Una luk am ɔp, una we de overseas. Flint, Michigan. Dɛn bin gɛt wata crisis. Te tide dɛn de resolve am. Wetin dɛn ivin du? Di gɔvmɛnt, federal government diklia an emergency on wata na da siti de, on Flint. Go sɔplay dɛn wata. Dɛn dɛn bigin chenj di payp dɛn. Wetin du? Bikɔs, yu no, pɔyzin bin pas tru di payp. I pɔyzin pikin dɛn. I bin afɛkt dɛn. Of course, dɛn pe di families dɛn millions and millions of dollars. Dɛn de chenj di payp dɛn na di wan ol siti. That is a democracy. That is a system that works for the people. But look in Sierra Leone, you have Ernest Koroma dɛm, former president. They know about these things, but dɛn nɔ go tɔk. A whole former president who is in exile, the most useless man we a nɔ si pɔsin we et insɛf rich Ernest Koroma. Di man we fɔ fri am, lɛ i ebul fɔ kam ɛn kam bak na in kɔntri of birth, lɛ i go ɛnjɔy in Makeni, usay i bil in mansion. Di man we fɔ gi am di fridɔm, Dr. Samura Kamara, na di man na in i de agens. Dɛn di wan we kik in freaking ass out of the country, na di wan we na in de, Maada Bio, a bin no se yu go gɛt fɔ tɔk dɛn tin agens mi. Can you imagine how useless can one be? How compromised can you be? This is all. Luk dɛn tins ya we Maada Bio de fiti dɛn bak. Lɛk a se, a go tray fɔ du dɛn layv dɛn de we dɛn go sɔbmit na Public Service Review Committee. Dɛn se dɛn dɔn go, yu no, dɛn dɔn go supavayz ECSL. Dɛn dɔn go du sɔm, yu no, wok ɔn ECSL fɔ go si wetin na di prɔblɛm ɔf ECSL. So dɛn go kɔmishɔn dɛn. Dɛn dɛn go sɔbmit a ripɔt to Maada Bio. Useless idiot. But at the end of the day, wi gɛt a tripartite committee we gɛt rɛkɔmɛndeshɔn dɛn we fɔ mek shɔ se di nɔmba wan rɛkɔmɛndeshɔn na di reinstatement of Dr. Samura Kamara as the president first. All of these things, we know about these things. Dɛn go hand over reports about ECSL nonsense, all that bullshit de. These are the issues that we have in Sierra Leone. Maada Bio dɔn tek wi sovereignty, i dɔn sɛl am to Guinea Conakry. Guinea naw de tek wi towns ɛn villages dɛn naw. Dɛn de pɔyzin di wata we pipul dɛn de drink. Bikɔs naw pipul nɔ gɛt access to clean drinking water. Ɛn fɔ declare a state of emergency around that area de fɔ wata. Na dɛn tɛm ya di gɔvmɛnt fɔ go ɛn mek shɔ se dɛn sɔplay di pipul dɛn wata. Thousands and thousands of bottles and gallons of barrels of water fɔ rich na da eria de. Na so yu de no wɛn a nation dɔn bikɔm civilized. Wɛn pipul dɔn bigin fɔ bi civilized in a country, that is how you know. Those are the things yu de stat fɔ si. It is about the welfare of the people, giving the people an opportunity fɔ liv a dignified life. Na dɛn tin ya wi de tɔk bɔt. Maada Bio is illegally occupying office. I nɔ dizav fɔ de de. Na dɛn tin ya wi de tɔk bɔt. Wɛn yu nɔ dizav fɔ de na ɔfis, yu nɔ de kia bɔt di well-being of the people. Dis nɔ mata if na nɔt, ist, sawt ɔ wɛst. Bɔt di pipul nɔ de gɔvan di kɔntri fɔ Sierra Leoneans. They're governing it for themselves. Maada Bio de rul fɔ insɛf. Dɛn lɛkɛ tide, the military is so weak to the point we Guinea jɔs de mach ova wi. A de garanti una, Maada Bio kɔntinyu fɔ de ɔnda. The earlier, the better wi rimuv am, i hand over the power to the winner of the election, Dr. Samura Kamara, or the worse for Sierra Leone. Guinea is going to march smɔl smɔl into Sierra Leone ɛn de tek wi land, tek wi land, tek wi land, ɔntil wi gɛt a siriɔs gɔvmɛnt dat de kam, we go rɛdi fɔ tek kia ɔf wetin fɔ tek kia ɔf. Wetin de apin, lɛ i apin. Bɔt Maada Bio dɔn mek so many concessions. I dɔn gi so much to Guinea. Wetin du at the expense of chasing in yon pipul dɛn, ostracize pipul dɛn, go na Guinea, dɛn go lay pan wi Sierra Leonean brɔda ɛn sista dɛn, ches dɛn out of the whole community. Way dɛn ivin de de, I don't know. Bikɔs dɛn nɔ sɔpoz fɔ de de. A nɔ si way Sierra Leonean fɔ lɛf Sierra Leone go sidɔm na Guinea. A nɔ si am. Wetin de na Guinea we dɛn fɔ go sidɔm de? Way? Guinea gɛt 24-hour electricity. Na wan big big bɛnifit na in de we de bɛnifit Sierra Leoneans dɛn. They might be very dirty people dɛn. Go luk sɔm ɔf dɛn Guinean dɛn, dɛn bathroom dɛn, dɛn latrine dɛn. Very filthy people. Nɔto dɛn ɔl klin. Bɔt dɛn gɛt 24-hour layt. Yu go si pan bɔdi so i gɛt layt. So dat de mek a lot of people go de. Dɛn kɔntri biga. Dɛn gɛt a bigger business base. Therefore, pipul dɛn ebul fɔ go bay biznɛs de, kam bak. Okay, I get it. Trade gɛt fɔ go ɔn. Bɔt fɔ lɛf Sierra Leone go sidɔm na Guinea ɛn go mek am om, I don't get it. Bɔt a ɔndastand way pipul de du am. I nɔ fɔ bi so. Sierra Leone is a beautiful country. Vast lands. Ɔl wetin wi lak na leaders with a vision. Leaders we lak foresight. Ɔmɔs de fɔ decentralize da kɔntri de? Instead of dɛn go ɛn mek nyu distrikt, go ɛn split ya, ebul decentralize di kɔntri. Di kɔntri gɛt vast land na di provinces dɛn. Build houses dɛn. Bring yu pipul, muv dɛn frɔm di capital city. Dɛn wi gɛt an opportunity fɔ expand di siti and improve the infrastructure and the well-being of the people. Wi go plan nyu siti dɛn naw. Wi go plan di wata sistɛm properly. Wi go plan di electric system properly. Bifo pipul dɛn kam occupy am, wi mek shɔ se di gɔvmɛnt plan these communities. We pipul kam, dɛn de kam mit existing protocols. Dɛn nɔ de kam igen fɔ kam establish their own way of doing things. No, dɛn de kam mit systems naw in place fɔ mek shɔ se dɛn no aw fɔ kɛri dɛnsɛf ɛn liv like civilized human beings. This is some of the vision we have for Dr. Samura Kamara. Coming and knowing se wi fɔ gɛt our boots off the strap and keep going. Wi fɔ get going. Wi fɔ decentralize Freetown. If na fɔ mi, a kin gɛt dis vision. I dɔn te na mi ed. There is this tɔŋ ya we na di center of Sierra Leone, the center of Sierra Leone. Na mi vision dan de. If I have what it takes fɔ consult with the people of Sierra Leone, tɛl dɛn se, lɛ wi mek the center point of Sierra Leone the capital city. Yɛs, wi no se Freetown dɔn establish for a long time. Freetown can still be the business capital. But we can establish an administrative capital right at the center of the country. Bikɔs wetin mek a se so? E, a no se a dɔn kam gi dis vision. Somebody might use it, somebody might not. I might never have the opportunity fɔ yuz am, or maybe I will get the opportunity fɔ, yu no, expound on am, bring am to fruition. Yu no, mek am kam to reality. But the center of Freetown, sorry, the center of Sierra Leone, a dɔn fɔgɛt di tɔŋ in nem naw, una sabi am. Wetin du? Ya na naw, frɔm de, yu no, every part of Sierra Leone fɔ go de will be about the same distance because we're at the center of Sierra Leone. Fɔ kɔmɔt go Kailahun naw, fɔ kɔmɔt go Kenema, fɔ kɔmɔt kam Makeni, fɔ kɔmɔt kam, yu no, Kabala, ɔl ɔf dɛn de go jɔs bi a stone throw naw. Bikɔs di center of the administrative capital, na de di prɛsidɛnt fɔ sidɔm, na de ɔl di ministas dɛn, yu no, fɔ sidɔm. And then, of course, wi gɛt di administrative headquarter towns dɛn. I nɔ de difikɔlt fɔ monitor. Dat lɛf dat, that is not my conversation today. But that is just a vision that I have. This is something I've been thinking about. If I'm a president, I would ask my people, if wi gɛt fɔ go into a referendum, fɔ lɛ di pipul dɛn vot ɛn mek da disishɔn fɔ se, lɛ wi muv di administrative capital from Freetown to the center. Yu no wetin dat de go du fɔ wi? Anyways, dat na sɔmtin, it's a conversation for another day. But Sierra Leoneans are going without water. Pipul insay Freetown de strɔgul fɔ wata. Wi pipul na di provinces, na dɔti, pɔti, pɔtɔ pɔtɔ wata na in available to dɛn. Wetin du? Because the government, as illegal as they are, tribalism dɔn tek ova. The military is weak. Guinea kɔntinyu fɔ tek advantage of Sierra Leone because Maada Bio dɔn mek so many concessions to Guinea Conakry, and our people will continue to suffer. Sierra Leoneans will continue to suffer until we get rid of this man. Dr. Samura Kamara, lɛk aw a dɔn tɛl yu, tide na June 9th. I lɛf 13 days. Actually, I take it back. Tide, i lɛf, yɛs, i go lɛf almost, yes, about 13 days to June 24. Una bear with me. About 14, no, about 15 days. Sorry, my bad. 15 days to June 24. Yu dɔn fɛt a gud fɛt, Dr. Samura Kamara. We're not giving up on the electoral justice battle. No, sir. Bɔt wetin wi want afta 2 years, bra, kam tɛl wi usay wi dɔn de. The games that are being played. Yu dɔn tweet, yu dɔn tɛl wi se there is an ongoing political transition. Naw, na transparency di pipul nid. Dr. Samura Kamara, nɔ fɔgɛt se democracy na the power of the people, for the people, and by the people. The people should be part of the process. At this point, wi fɔ involve di pipul naw in this process. Yu dɔn stand wit wi. The people love you, they cherish you. The people have nothing against you. Dɛn no se yu bin dɔn tɛl dɛn se we yu taya, yu de kam tɛl dɛn. Wi nɔ want fɔ de pan dis taya ya, wi de wet fɔ 5 years. Maada Bio kɔntinyu fɔ de na pawa. Tɛl di pipul dɛn usay wi de. At best, usay wi de. That ongoing political transition. Dr. Samura Kamara, di nɛks mɛsej na frɔm de i fɔ bigin nɔmɔ naw. Ongoing political transition, we need clarity. Wetin apin? Wetin de slo di process dɔŋ? Wetin de kɔz dis ongoing political transition nɔ fɔ kam to effect? Na in wi want no. Dr. Samura Kamara, you have to let the people of Sierra Leone know. Democracy should be fought for, it should be protected. Maada Bio sɛf biliv in dat, Dr. Samura Kamara. I don't have to play a video for you now. Maada Bio mek am very clear. At the time we dɛn want postpone the elections, i se if dɛn postpone the elections, we di journalist aks am, what will be the outcomes? I se very dire circumstances. Very dire. I se i nɔ only fɛt fɔ dis democracy, wi ɔl fɛt fɔ dis democracy. Ɛn i rɛdi fɔ stand up fɔ dis democracy. Ɛn rigged elections de lid to war. Samura Kamara, the people of Sierra Leone, at some point, you have to let it go, put it at the hands of the people of Sierra Leone. Tɛl dɛn se wi dɔn taya. Mi dɔn fɛt dis fɛt. The international community, they're playing games with me. Dɛn de tɛl mi dis tide, tɛl mi dat tumara. Enough is enough. Aw lɔng wi de peshɛnt dis? Dis man kɔntinyu fɔ mek appointments de. Di kɔntri kɔntinyu fɔ sɔfa, kɔntinyu fɔ travul unnecessarily. Di man bi prɛsidɛnt. I cannot even sidɔm na di kɔntri. Di man nɔ de ebul fɔ slip we i de Salon. How can you be a president, yu nɔ gɛt pis na yu neshɔn? It means the people nɔ want yu. Hand over power, go. Di only tɛm we Maada Bio de slip na we i travul, na in i de gɛt gud slip. I de insay Sierra Leone, i nɔ de slip. Ebo, hand over the power to the people, for God's sake. Dr. Samura Kamara, today is the 9th. In 15 days, 15 days, Na June 24. Na di de we di pipul dɛn go sakrifays, di ultimate sacrifice fɔ dɛn kɔntri. It's the second ultimate sacrifice yu de mek na yu kɔntri fɔ vot. Di fɔs wan na we yu day fɔ yu kɔntri, defending its territorial integrity and defending its sovereignty. Yu day fɔ yu kɔntri, believing in what you believe to save the souls of your people. Na di ultimate price dat we ɛnibɔdi bin pe. But the second ultimate price to pay is to vote. We are not taking it lightly. A vote is our life. And the people of Salone ready fɔ difɛnd dat vot all the way through. Maada Bio has been warned. The International Criminal Court, ivin do dɛn de ɔnda sanctions, they've been warned. Dɛn dɔn wɔn Maada Bio. Dɛn dɔn gi am lɛta. Wetin de stall di process bak yanda, we don't know. But I know for a fact that the International Criminal Court has a case against Maada Bio. I know for a fact. Bɔt wetin stall di prosecution, wetin stall di indictment, I don't know to this day wetin mek Karim Khan nɔ go ahead with the prosecution or the indictment of Maada Bio. A nɔ no. Either bikɔs i stil de occupy di presidency, I don't know. Bɔt i du am na Israel, we na in bring di rift between the ICC and the American government, we mek dɛn lɛkɛ tide, dɛn dɔn sanction di ICC, dɛn nɔ ivin gi dɛn funding. Ɛn dɛn di prosecutor insɛf dɔn step aside, just in case yu nɔ no. I dɔn step aside rayt naw. So Mr. Karim Khan, i dɔn step aside as the prosecutor. So wi nɔ no di fate of wi kes we wi gɛt na Sierra Leone against Julius Maada Bio for all the extrajudicial killings, the assassinations. The evidences are abound. Di State Department dɔn pɔblish ɔl di evidences dɛn de. So dat na jɔs wan source of evidence we wi kin yuz fɔ prizɛnt wi kes. The exhibits are there. So that is not a problem. Bɔt wetin dɔn slo di indictment, ivin bifo Mr. Karim Khan, we na in na di prosecutor na di ICC, ivin bifo dat, a nɔ no wetin slo di indictment. I don't know why. Bɔt a no se wi gɛt Maria Samba, we de na di ICC, na Sierra Leonean. We na di tɛm we Ali Kabba bin de as wi representative na di United Nations. Una mɛmba we Ali Kabba bin de as wi permanent representative na United Nations. Pas we a rayt lɛta dɛn te fɔ sɔmɔn se di United Nations, dis man una pul am yanda. Dis man is a rebel leader. Dis man na in kil wi pipul na da kɔntri de. Way i fɔ go riprizɛnt Sierra Leone na di United Nations? Dan de mek ɔlman uncomfortable. Dɛn pul am de. Dɛn di Chancery Building kes, una yɛri am, dɛn yuz di Chancery Building kes as di ɛkskyuz fɔ pul am na di United Nations. But all of these are issues. Miata Maria Samba de as one of di jɔj dɛn na di ICC. She's a Sierra Leonean, a Mende we de riprizɛnt di SLPP bikɔs nɔto Sierra Leone. A no se na Maada Bio dɛn put am de fɔ go fɛt fɔ dɛn de. So Miata Maria Samba is there. A nɔ kia wetin ɛnibɔdi se. Miata Maria Samba, she is in the ICC. Wetin slo di progress we mek dɛn nɔ indict Maada Bio, I don't know. Bɔt wi de kɔntinyu fɔ push. This is the fourth industrial revolution. This is the 21st century. We are going to ensure we use the tools available to us to make sure we make these people become uncomfortable. Wi de inconvenience dɛn layf all the way through. We're going to do it. Because it is the right thing to do. It is the ultimate sacrifice you have to make for your nation. Dr. Samura Kamara, yu dɔn tray. Yu dɔn du wetin yu fɔ du. Kam tɔk to wi di pipul. The silence is palpable. The silence is too much. Enough is enough. Ɛn bay Gɔd in pawa, di nɛks adrɛs we yu go adrɛs Salon pipul, Dr. Samura Kamara, lɛ i bi English, lɛ i bi Krio. Lɛ i bi English, lɛ i bi Krio. If di Krio, lɛk na in a nutshell, yu mek am 5, 10 minits, lɛ yu pipul dɛn gɛt Krio version. Not only the international community. Not only wi, wi kin brek am dɔŋ ɛn transcribe fɔ dɛn. Yusɛf tɔk to dɛm in Krio. It is a native tongue. Ɛn ɔl Sierra Leonean de ɔndastand Krio. I bad, i bad te. Da mami de yɛri Krio smɔl. Duya, di nɛks wan. Bɔt yɛs, English should be primary bikɔs yu want fɔ transmit yu mɛsej. Lɛ nɔbɔdi nɔ go intaprit fɔ yu wetin yu se to wi international partners dɛm. Lɛ i bi stret primary source. You be the primary source. I get that. But the fact of the matter is, moving forward, Dr. Samura Kamara, by the way, I'm not giving you authority, I'm not commanding you. Yeah. Aha. Yu dɔn sabi mi over the years now. Yu no aw mi de du, wetin a de du. I'm not commanding you. I'm not giving you. A nɔ gɛt da pawa de sɛf. Lɛ Gɔd nɔ gri. Bɔt a de tɔk to yu bikɔs a no se di millions of Sierra Leoneans, tru mi, dɛn might yɛri yu. Tru mi, yu go yɛri dɛm, sɔri. Tru mi, yu go yɛri dɛm. Bikɔs dis is wetin dɛn wish. Dɛn want we yu spik di English fɔ tɔk to di wɔl, lɛ yu tɔk to dɛm bak smɔl pan Krio, lɛ dɛn yɛri. Yu rawnd ɔp wetin yu se. pan Krio, lɛ dɛn gɛt am frɔm yu, first-hand information. All right? So that is all that we are asking for, Dr. Samura Kamara, as the people of the country. Ɛn wi no se we yu prɛsidɛnt, you're gonna be a listening president. Yu nɔ bi da prɛsidɛnt we na Africa, as dɛn bikɔm prɛsidɛnt, so dɛn se dɛn dɔn pawaful pas ɛvribɔdi. Dɛn nɔ lisin to nɔbɔdi egen. That is what is killing Africa. Na in mek dɛn lɛkɛ tide, Ernest Koroma de in exile. We wi de tɔk, i bin de lisin wi o. Bɔt we wi de tɔk naw, i nɔ wan lisin wi egen bikɔs wi de tɔk wetin i want fɔ lɛ wi yɛri, wetin i want yɛri. Na, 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 na. We are independent people. Independent media. That is what we occupy. Nɔbɔdi nɔ fɔ kwis wi pan natin. Nɔbɔdi nɔ fɔ tɛl wi natin. Dɛn nɔ bɔn na yet. So wi de tɛl yu di fakt as big man. So Dr. Samura Kamara, duya, 2 years, June 24, in 15 days. Duya, lɛ wi no usay di ongoing political transition de. If wi nɔ no natin ɛls, lɛ wi no usay di ongoing political transition de. Ay, Salon pipul dɛn, a bin wan tɔk to una bɔt di wata situation na di northern part. Lɛ wi brɔda ɛn sista dɛn no se wi pipul dɛn na da Tambaka eria de, wata nɔ de o. Guinea bin dɔn divert dɛn wata dɛn. Na de a wan tɛl una. Ɛn di rizin way Maada Bio nɔ fɔ protɛkt wi egen, because the military is tribalistically so divided. Di soja dɛn we gɛt di ammunition, na di Mende boys, di Kamajors, di northern brɔda ɛn sista dɛn, they are chasing them. So de lɛkɛ tide, wi military dɔn bikɔm very weak because of tribalism. Una dɔn si di effect of tribalism na di kɔntri? These are some of the effects of tribalism. I divayd yu neshɔn. I mek yu neshɔn bikɔm wik. Ɛn we yu neshɔn bikɔm wik, di ɛnimi ebul fɔ ɛnta una, una nɔ ebul fɔ difɛnd unasɛf. De lɛkɛ tide, if Maada Bio gi soja, di Mende boys dɛn, dɛn go kɔnfrɔnt di Guinean dɛn naw, dɛn go jɔs massacre dɛn. Bikɔs di Guinea gɛt a big and mighty force. Bɔt if Sierra Leoneans bin kam togɛda, wi bin de togɛda in unity, in oneness, da tɛm de wi de go difɛnd wi sovereignty. Bikɔs wi difɛnd wi sovereignty. Bɔt no, wi kɔntri dɔn wik because of tribalism. The military get a responsibility for protect and safeguard the achievements of the people. Section 166, una go chɛk am. Bɔt de lɛkɛ tide, Maada Bio cannot protect our sovereignty. Even if he was a legal president, wi de indict am, wi de impeach am, wi rimuv am bikɔs i nɔ ebul fɔ protɛkt di sovereignty of wi neshɔn. A lɛf am na ya, Sierra Leone pipul dɛn. Una go chɛk on the people of Tambaka. Una go protɛkt dɛn. Una go provayd fɔ dɛn. Una go tek kia ɔf dɛn. The people deserve so much more better. Wi de wet on the ongoing political transition. Message from Dr. Samura Kamara. Bye bye, everybody.